بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа вай Мухьаммад Шакирс яздина долу «Баккхийчара кегийчарна дан дезаш долу хьехарш» цӀе йолу, «Хьехархоша мутаӀеламашна дан дезаш долу хьехарш» цӀе йолу жайна дуьйшуш хьадогӀуш дара. الدرس الخامس, пхоьалгӀа дарс йоьшур ю вай, пхоьалгӀа дарс: في حقوق الإخوان, вежарийн хьакъаш, вежарийн хьакъаш лардан дезаш хилар дуьйцуш ю. يا بني, хӀай сан кӀант, ها أنت قد أصبحت من طلبة العلم الشريف. ХӀинца хьо сийлахь долчу Ӏилман мутаӀеламех хилла дӀахӀоьттина, Ӏилма лоьхуш болчу нахах хилла дӀахӀоьттина хьо. ولك رفقاء في درسك. Хьоьца доьшуш хьан накъостий хир бу, хьоьца цхьаьна доьшуш накъостий хир бу хьан. هم إخوانك. Уьш хьан вежарий бу хьуна. وهم عشيرتك. Уьш хьан гергара нах бу хьуна. فإياك أن تؤذي أحدا منهم. Верийлахь, ларлолахь царех цхьанна вас ярх. أو تسيء معاملته. Ларлолахь царех цхьанна халахетар дарх, вониг дарх. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا جلست للدرس, хьо дарсехь охьахиъча, хьайн уроке вахана хьо охьахиъча, فلا تضايق أحدا من إخوانك. Хьайн вежаршха цхьаннена а гатто ма елахь. وافسح له في المكان. Хьайн вежаршна паргӀат меттиг йитлахь, дӀаса а хуьлуш. ПаргӀат меттиг йитлахь царна охьаховша. حتى يتمكن من الجلوس. Хьан вежарий массерий а цигахь охьаховша аьтто хилийтархьама. فإن مضايقة الإخوان في مجالسهم, хӀунда аьлча охьаховшуш йолчу меттигашкахь вежаршна гатто йича, вежаршна хало йича, توغر الصدور, цо оьгӀазлонех дегнаш кхехкадо хьуна. وتولد الأحقاد, хьагӀнаш кхуллу хьуна цо. وتثير الشرور, вонаш, гамонаш гӀиттайо хьуна цо. Цундела ларлолахь, хьо дарсе вахана охьахиъча, хьайна гонаха болчу хьайн вежаршна гатто ярх, паргӀат меттиг йитлахь царна охьаховша. Сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, хӀай Дела цхьаъ вина дерш, إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا. Шайга гуламашкахь кхечарна а паргӀат меттиг юьтуш охьаховша аьлча, кхечарна паргӀат меттиг юьтуш охьаховшалаш, кхечарна гатто а ца еш. يفسح الله لكم, тӀаккха АллахӀа шуна а паргӀат меттиг лур ю шуна, АллахӀа шуна а паргӀато йийр ю шуна тӀаккха. وإذا قيل انشزوا فانشزوا. Ткъа шайга хьала а гӀовттий дӀагӀо аьлча, хьала а гӀовттий дӀагӀолаш. يرفع الله, хӀунда аьлча АллахӀа даржашкахь сов боху шуна, الذين آمنوا منكم, шух ийман диллинарш а, والذين أوتوا العلم درجات, иштта шайна Ӏилма делларш, сийлахь везачу АллахӀа шух ийман диллинарш а, шайна Ӏилма делларш а даржехь лакхабоху. والله بما تعملون خبير. АллахӀ хууш ву шуна аша дийриг. Аша лелочух цхьа а хӀума АллахӀана къайлаха дац шуна, оцу аша лелийначунна дуьхьал АллахӀа шуна бекхам бийр бу шуна. Оцу аято гойту вайна гуламашкахь, цхьаьнакхетта йолу меттигашкахь вовшашна гаттонаш а ца еш, дӀаса а таӀуш, юххехь волчунна паргӀат меттиг юьтуш охьахийша дезаш хилар. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا أشكلت مسألة على أحد إخوانك في درسه. Нагахь санна хьоьца Ӏилма Ӏамош болу хьан вежаршах цхьанна оцу дарсехь ца кхетар хиллехь. Оцу дарсехь ца кхетар хиллехь хьан вежарех цхьанна. وطلب من الأستاذ إيضاحها له. ТӀаккха цо шайн хьехархочуьнга ша кхетавахьара алахь, шена билгалдахьара алахь, ша ца кхетта долу хӀума. فاستمع لما يقوله أستاذك في الجواب. Цунна жоп луш, хьайн хьехархочо олуш долчуьнга ладогӀалахь. Юха а ладогӀалахь. لعلك تستفيد من الإعادة فائدة لم تكن تعرفها. Цо и юха олучу хенахь хьуна цхьа пайда бала мегаш бу хьуна, цо дуьххьара олучу хенахь хьуна ца баьлла болу. وإياك ثم إياك أن تتكلم بكلمة تدل على احتقاره. Вери, вери, хьайн багара дош ма далийталахь, и хьайн ваша кӀезиг хеташ долу, и хьайн ваша хьайла а лахара хеташ долу. أو أن يظهر على وجهك ما يفيد الاستخفاف بأفكاره. Иштта хьайн юьхь тӀехь сурт ма хӀоттадалийталахь, хьайн юьхь тӀехь гучу ма далийталахь, цуьнан ойланех хьо вешаш ца хилар, цуьнан ойла хьайна кӀеззиг хеташ хилар, цуьнан ойла хьайна лахара хеташ хилар хьайн юьхь-сибат тӀехь хаа ма далийталахь. يا بني, хӀай сан кӀант, قيل للإمام أبي حنيفة رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, имам Абу Хьанифа вуй, цуьнга аьлла хилла: بم بلغت ما بلغت من العلم. Оцу кепара Ӏилман лакхарчу дарже муха кхаьчна те хьо, аьлла. Имам Абу Хьанифа вуй, цуьнга хаьттина-кх, оцу кепара лакхарчу Ӏилмане муха кхаьчна хьо, оццул дукха Ӏилма муха гулдина ахь, аьлла. قال, имам Абу Хьанифа вуй, цо аьлла-кх: ما بخلت بالإفادة. Сайгахь болу Ӏилман пайда дӀабаларна тӀехь бӀаьрмециг а ца хилла со цкъа а, ولا استنكفت عن الاستفادة. Кхечуьнгара пайда схьаэца куралла а ца йина ас цкъа а. Сайгахь болу пайда дӀабаларна тӀехь цкъа а бӀаьрмециг а ца хилла, беза-безачунна дӀабелла ша. Иштта кхечуьнгахь долу Ӏилман пайде долу хӀума схьаэцарна тӀехь цкъа а куро йина а ца Ӏийна со. فيا بني, цундела, хӀай сан кӀант, لا تضيق على إخوانك طريق العلم, Ӏилман некъа тӀехь хьайн вежаршна новкъарло ма елахь, إذا طلبوا من أستاذهم تحقيق مسألة, нагахь санна мутаӀеламаш шайн устазега цхьа хаттар билгалдахьара шайна, цхьана хаттаран тӀекхиадахьара ахь шаьш аьлла аьлча, لم يعرفوها حق المعرفة, шайна довза ма-деза ца девзина долу. МутаӀеламаша шайн устазега шайна кхоччуш ца девзина долу цхьа хаттар дуй, цунах дерг юха хаьттинехь, кхетадахьара шаьш цунах билгалдахьара аьлла, гаттонаш ма елахь царна. وشاركهم في الاستماع إلى ما يقول الأستاذ. Оцу устазо олуш долчуьнга цаьрца цхьаьна ладогӀалахь, цаьрций дакъа лацалахь оцу устазо олучуьнга ладугӀуш. إن كنت تريد الخير لنفسك, нагахь хьо хьайна дика лууш велахь, нагахь санна хьо хьайна дика болх хила лууш велахь. يا بني, хӀай сан кӀант, إن لك من إخوانك من يشاركك في المسكن والمبيت. Хьан вежарий хир бу хьуна хьоьца цхьана хӀусам чохь а, цхьана дӀабуьйшуш йолчу чоьна чохь а, яъни цхьана чохь дӀабуьйшуш хьоьца вежарий хир бу хьан. Накъостий хир бу хьан, хьо санна Ӏилманах арабевлла болу. فاحرص على راحة إخوانك في مساكنهم. Шайн хӀусамаш чохь, оцу хӀусамаш чохь болу и хьайн вежарий бу, уьш паргӀат биталахь, уьш садаӀа биталахь. ТӀаккха царна новкъарло ма елахь. وإذا كان وقت النوم, нагахь санна дӀабуьйшу хан тӀекхаьчна елахь, فلا تزعجهم بالمطالعة والمذاكرة. Ешарца а, Ӏаморца а царна новкъарлонаш ма елахь. ДӀабуьйшу хан тӀекхаьчнехь, чуьра чекх лата а бай, книга йоьшу алий, я жайна доьшу алий, охьа а хаий, оцу хьайн вежаршна новкъарло ма елахь. واطلب لهم من الراحة ما تطلبه لنفسك. хьайна хила лууш йоллу паргӀато царна а йиталахь. Хьайна хила лууш боллу синтем царна а биталахь. فإذا طلع الفجر واستيقظت لأداء فريضة الصلاة. Нагахь санна Ӏуьйра хан хилла, хьо самаваьлчи фарз ламаз дан, Ӏуьйра ламаз дан, Ӏуьйра ламаз хан хилла, хьо Ӏуьйра ламаз дан хьалагӀаьттича, فأيقظ إخوانك برفق ولطف. Хьайн вежарий самабаха, меллаша, кӀеда-мерза, сих ца луш. وحافظوا على الصلاة في جماعة. Шайн ницкъ ма-кхоччу ламаз жамаӀатехь дан а гӀорта. فإن صلاة الجماعة أفضل من الصلاة أفذاذا. ХӀунда аьлча жамаӀатехь деш долу ламаз ша-ша хӀоьттина деш долчу ламазал дуккха деза ду хьуна. ХӀунда аьлча вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ду, Ибн Ӏумара дийцина, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Пайхамара элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: صلاة الجماعة تفضل صلاة الفذ ب27 درجة. ЖамаӀатехь деш долу ламаз ша хӀоьттина деш долчу ламазал 67-зза деза ду. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا استعان بك أحد إخوانك على عمل لا يستطيع القيام به وحده. Нагахь санна хьан вежаршах цхьамма хьоьгара гӀо дехнехь цхьа гӀуллакх дан, шега ца далуш долу. Шега цхьаьнга ца далуш долу гӀуллакх дарна тӀехь хьоьга нагахь санна хьан вашас гӀо дехнехь, فلا تبخل بمساعدته. Кхоалой ма Ӏелахь, цунна гӀо ца деш. Цунна гӀо ца деш бӀаьрмиска ма хилалахь. وإياك أن تظهر له أنك صاحب الفضل عليه بهذه المساعدة. Цунна хьайгара гайта а ма гайталахь, хьайгара гучу а ма далийталахь ахь цунна дика дина бохуш долу хӀума. Цунна сурт ма хӀоттийталахь, цунна и гӀо а дай, айхьа дина долчу гӀоца, айхьа цунна цхьа доккха хӀума дина а бохуш долу сурт ма хӀоттийталахь цунна. يا بني, хӀай сан кӀант. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. АллахӀан элчано аьлла хьуна: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Бусулба стаг бусулба стагца йолчу юкъаметтигехь цхьа гӀишло санна ву хьуна, вовшийн чӀагӀъеш лаьтташ йолу. ЧӀогӀа дӀахӀоьттина лаьтташ йолу гӀишло юй, и гӀишло санна ву хьуна ши бусулба стаг вовшашца. ХӀунда аьлча и гӀишло юй, иза ерриге цхьаьний хилча онда хуьлу-кх иза. Ерриге цхьаьний хилча, хӀора кибичка шен-шен меттехь а йолуш. ТӀаккха хӀора къовла езаш йолу меттиг къевлина а йолуш хилча, гӀишло чӀогӀа хуьлу. Амма и гӀишло малйича, вовшах яьккхича хӀун хуьлу цунна? И вовшах яьккхича, охьаюжу-кх и гӀишло. Охьаюжу, ата а лой, охьайоьду иза. Цундела муъминах муха хила безаш бу? Вовшийн гӀортор а хилла лаьтташ йолу и ерриге гӀишло юй, и гӀишло санна хила безаш бу уьш вовшашца. ХӀокху тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.